jardin suspendu de mon mobil-home, il y a une fleur qui ne se fane jamais. Fan de Jamy, je t'explique, le c'est pas sorcier de l'amour, afin que, sans être le couple le plus glamour, nous formions le binôme parfait. Je sais, je suis hyper fou. J'essaie de croire conte de fées. En effet, depuis que nous nous sommes fiancés, je repense à mon passé. Il y a eu des blessures, certes, je repasse dans ma tête, mais je me dis que ce n'est pas assez. Pas assez pour me faire l'irréparable, c'est-à-dire se dire que tôt ou tard, on va casser. Car mes sentiments sont imparables. Enfin, peut-être que si, qui sait. Mais dans un monde de toute manière souillé, sur la tête de ma mère, ça vaut le coup d'essayer. Dans les pyramides de tes gifles, je mesure à quel point est-ce que tu m'aimes. Dans les labyrinthes de ton souffle, je médite. T'inquiète, c'est nickel, si tu m'aimes. De nos passages à vide, ce n'est pas sage, à mon avis, d'en faire tout un plein. Non, de toute façon, toi, t'es pas la reine de Saba et moi, je suis pas tout en cramant. J'avoue. Moi aussi, je t'ai fait du mal, mais même les héros d'Alexandre Dumas, à force qu'ils aiment, finissent par causer des dommages, du moins quand leur rage leur en donne le moyen. Car je ne suis pas l'as des as pour les amoureuses, ni l'oasis indispensable pour les âmes heureuses. D'ailleurs, il fut un temps où je n'avais ni pote ni promise. Je ne suis ni Zeus, ni Apollon, mais j'ai une déesse pour muse. Je suis loin d'être un colosse. Si t'étais la caisse, je ne serais qu'une culasse. Mais pour toi, je me ferais maçon pour te reconstruire le temple d'Artémis à ma façon. Non! Je ne serai jamais prix Nobel, mais c'est clair que j'aurai l'esprit noble. Je n'ai pas d'emprise sur la tour de Babel et mon empire n'est pas Constantinople. Je n'ai jamais vu les continents, ni connu la sphère du globe, mais dans tes globes oculaires, j'ai fait le tour du monde en un instant. Peu importe les circonstances, je ferai tout un cirque pour que notre union acquiert de la constance et ces détails de l'importance. Donc, faut que tu saches que pour toi, la tour de Pise s'incline. Que pour trouver les adjectifs qui te vont, il me faut 4 ou 5 lignes. Que si j'étais roi de l'Émerne, je mettrais 12 yeux de toi sur mes 12 collines. Que je te donnerai l'autre joue à cogner si jamais tu m'en colles une. Puisque dans le jardin suspendu de mon mobil-home, il y a une fleur qui ne se fane jamais. Elle trône sur les vertus du géranium et sur la majesté du jasmin. Imprenable, difficile à atteindre. Et justement, s'il fallait la peindre, le temps se laissera suspendre. L'espace laissera suspendre car elle aura ton image. Et dorénavant, il faudrait rendre hommage non plus seulement à Mona Lisa da Vinci, mais également à mon âme sœur de Vinci. Je ne serai pas sadique au point de t'offrir le Taj Mahal. Déjà qu'à ouvrir mes modestes cadeaux, t'as du mal, mais sur la grande muraille, je dessine ton visage à l'encre de Chine et à l'ombre chinoise. Et puisque je ne peux pas te promettre la lune, je ferai en sorte que le ciel pour toi s'illumine. J'obtiendrai pour toi l'unanimité des maîtres templiers et des grands chanceliers sur le fait que tu mérites le collier du chevalier de l'ordre de la magnanimité. Car dans le jardin suspendu de mon mobil-home, il y a une fleur qui ne se fane jamais. Femme, je t'ai aimé, je t'aime et je t'aimerai, peut-être pas avec le plus grand art, mais sache que l'amour que j'ai pour toi s'écriait avec un grand A. Et du haut du phare de l'excentrique et insensé rêve fou, nous visons notre Far West, là on s'est donné rendez-vous à notre Eldorado. Tu sais très bien que pour traverser, il nous faut des ailes ou au moins des radeaux. Donc même si ce voyage et ces montagnes te tentent, ça nous sert à rien de le faire ni de les gravir, car souvent on s'unit surtout pour le meilleur et non pour le pire. Et pour tout te dire, elle nous va ravir notre vigile, notre idylle. Dans le jardin suspendu de mon mobil-home, il y a une fleur qui ne se fane jamais. Crois-moi, je t'inviterai dans mon mobil-home et tu verras franchement si je mens. Voilà, je t'ai dévoilé le jardinier fou qui sommeille en moi. Dans le jardin suspendu de mon mobil-home, il y a une fleur qui ne se fane jamais. Et cette petite merveille, c'est toi. Regardez dans le ciel. Est-ce un oiseau? Est-ce un avion? Non, c'est Superman, l'homme de fer aux multiples pouvoirs, celui qui s'habille de manière bizarre et met son slip à l'extérieur. Il vient tout droit de l'espace, le poing serré, placé en avant, traversant ainsi le ciel à grande vitesse et même s'il y a du vent. Il est le protecteur des orphelins, celui qui s'occupe de la veuve. Il est toujours du côté du bien et peu importe les épreuves, rien ne résiste à son poing. Superman, l'homme qui va plus vite que le bal, l'homme qui résiste à tous les coups de boule. Mais
Mais que fait-il? Il vient et vers moi, il dirige sa main. C'est peut-être mon destin que la raison de sa venue, c'est pour me dire que je suis l'élu. Je n'ose y croire. Mais pourtant, dans ce carquois, il n'y a personne d'autre que moi. Comment est-ce possible? L'homme qui vole, l'homme invincible, pour l'accomplissement de sa mission, sollicite ma modeste participation. On se battra désormais à deux, en équipe. Il sera le héros, je serai son acolyte. On mettra à terre les Tontonsols et leur kryptonite. Superman vient pour moi. Et ensemble, on va s'envoler, quitter la misère et les jams, aller loin, vers l'infini et peut-être au-delà, vers une autre vie, un peu comme au cinéma. On aura une forteresse où on ne connaîtra pas la solitude. Elle sera en glace et sera placée à très haute altitude. Et j'aurai enfin mes propres costumes qui me tiendraient chaud durant les temps de brume, qui me mettront à l'aise en été ou pour le simple kiff de pouvoir se changer. J'aurai aussi mes propres capacités, et pas exactement comme dans les dessins animés. Je pourrais peut-être pas stopper les balles, mais j'aurai tout simplement le pouvoir de ne plus avoir la dalle. J'aurai peut-être pas le pouvoir de voler, mais j'aurai le pouvoir de manger. Même si avant, voler me permettait de manger. Regardez là-haut dans le ciel. Là-haut dans le ciel. Est-ce un oiseau? Est-ce un avion? Est-ce Superman? Non, c'est personne. Superman n'est pas venu. Ma gueule ne lui plaît pas. Mais c'est pas grave. Mon Superman à moi, c'est mon papa. Et j'aime dire qu'il est le plus fort. Quoique tout le monde s'en fout. J'aime à penser qu'il est le plus intelligent. Pour penser mes plaies incandescentes. J'aime penser que comme tous les super-héros, il doit protéger la veuve et l'orphelin. Et comme eux, il doit se libérer de toute attache et de tout lien. Même laissant derrière lui son orphelin. Et si je regarde le ciel tous les soirs, c'est dans l'espoir imbécile de le revoir. Revoir mon super-héros à moi, mon papa. Mais comme tous les super-héros, il n'existe pas. Anyone can write poetry. Make your voice heard. Anyone can write poetry. Feel free to take a stand. Feel free to speak up about the blood and roses, about the meaningless occupation of Gaza, about the power fluctuations that render the pregnant barren, about the followers of Christianity and Islam who, like NPP and NDC, have forgotten that humanity thrives on one love, who seek the gun and cash in the name of fellowship and holiness. Anyone can write poetry. Anyone can write poetry. Anyone can speak of the clenched fists of the democratic and powerful. Anyone can tell that helium is not to blame for the distorted cries of unemployed youth. Anyone can seek to explain why Mrs. denigrates one created from rib and not dust. Anyone can write poetry. Anyone can write poetry. Speak up, why don't you, about the channels and chains of hatred. Pray do tell about the apocalypse brought on by our fear of diversity. Tell them the Creator did not forget to level our fingers. Tell them the Creator did not forget to create black and white. Tell them the Creator smiles at the emancipation of women. Anyone can write poetry. Anyone can write poetry. Where planes fly into buildings, where maligners dare judge gays, robbers, and prostitutes, anyone can write poetry. Anyone can write poetry. Feel free to take a stand. Anyone can walk away from fraud and violence. Anyone can lend a voice to chivalry and humility. Anyone from Obama to Sirleaf to Suchi to Fidel to you. Anyone can surprise me. Anyone can write poetry. Make your voice heard. Mangatsika mama. Mangatsika mama. Ozy le zaza. Telo na efa taona teo mantsiny reniny to nisitaka moramora andeha hitsena ilay fiarakaretsaka napidina vazatetsapita. Mangatsika mama.
Toa tsy ren'ilay reniny akory ny antsony ity zanany, 3 na 4 taona miaritra ny rivotra mitsoka, ny andro efa maizina. Alaivo le lamba, hoy izy namaly azy, toa tsy nierika akory. Maika andeha hitsena ireo vazaha, vao tonga avy any ampita. Mangatsika mama, indray ilay zaza toa tsy nahita ilay lamba, lazainy reniny. Tantara mampalahelo ontsy ny fona natrika izany eo ampiandrasana fiarakodia aka hitondra ody. Tsaroko toa misy ariary 100 na 200 ato anaty kitapo, maninona tokoa raha omena an'ilay zaza? Kamo. Io akamono io ihany na tonga hiaritra ny atsika, fa tsy mba tonga dia nody. Miandry ilay fiara tsy aina ho avy na tsy. Io akamono io ihany na tonga andindika no avy. 5 taona miala amin'ny androany, 10 taona, mbola hiaritra ny atsika eto ve? Sa mba ody. Ny fiainana mandalo, moa afaka 20 taona mbola anoratra tononkalo, sa tsy ahita ho soratana intsony, mbola hisy antso poeta ve? Nefa mandritra izany eritreritra rehetra izany, mangatsika mama, olay zaza. Ny atsika mamiry mba saino kely hoe impiry, ririnina firy, no ny aretan'io zaza io teo. Tsindray andro, tsindray alina fa mandavan-taona, mangatsika mama, ngamba tokony ampiana hoe nona. Za, ianao, toa mbola misafidy ny lamba anaovana, misafidy kalitao. Ny azo ny fiainana mihitsy no efa namadika palitao. Dia teo za sy ny akamoko. Kivy toy ny rehetra amin'ity krizy mitoy. Tsy hoe tsy te hamme, fa ngamba tsy mahafoy. Akamona. Kamo avokoa isika rehetra. Jereo nareo. Satria inona ny mba nataonao azy, kanefa mangatsika mama, olay zaza, zandre azakivy. Lanja miakatra ny fiainana, samy mahazo izay sahaza, mbola ho avy ny anjarany lahy. Zay ny saika havaliko azy, saingy kamo. Kabé dit qu'on pense qu'une ligne subtile existe entre l'amour et la haine. Moi, j'ai l'horreur de vous déclarer la guerre. Pour cette paix que l'on n'a pas, pour vos paroles en mode appât, pour pécher et souiller les bonnes âmes d'ici-bas, pour la bassesse de vos coups bas, pour mieux étouffer les cris d'alarme et de détresse, pour contenir le sang des larmes de ceux qu'on réduit au silence, de ceux qu'on oppresse, de ceux qui reçoivent au quotidien les tristes leçons de leur réalité dans la presse. Vous ne m'aurez pas. J'ai l'horreur de vous déclarer la guerre pour vos mensonges qui rongent nos espérances, pour vos plans d'action prenant les formes de rance, pour faussement donner un sens à nos errances, pour agrandir à chaque instant sur toutes les instances le fossé de nos différences et le danger de l'indifférence. Vous ne m'aurez pas. J'ai l'horreur de vous déclarer la guerre. Moi, femme de cité, émancipée, incitée par l'opacité de la transparence que vous dites instaurer dans les mailles et les failles de notre société. C'est une blague? Ou ça y est, je suis atteint d'une sérieuse cécité? Non. Il y a vraiment un besoin, une nécessité de voir, d'avoir des hommes et des femmes plus justes à la tête de ce qui est censé être notre pays. Mais combien de temps encore devrons-nous payer de notre propre personne avant que ces personnes propres ne pointent le bout de leur nez et ne sonnent l'arrivée de la paix, du lait et du miel? À quand l'ordre dans tout ce bordel? On pense qu'une ligne subtile existe entre l'amour et la haine. Moi, j'ai l'honneur de vous dire que je déclare l'horreur de mes 4 vérités. 1 pour toutes ces bouches qui ne touchent plus une seule cuillère depuis hier, avant-hier, maintenant depuis longtemps. 2 pour toutes ces mains en panne qui peinent à peigner les ABCD de leur propre nom. 3 pour tous les biens mal acquis de ceux qui n'ont pas voulu suer, mais qui ont seulement su tuer grâce à votre ami l'insécurité. 4 pour la tranquillité que vous ne méritez pas et pour l'apaisement qui devrait vous quitter. Pour tout cela, j'ai l'horreur de vous déclarer la guerre.